Benvenguda dins aqueste podcast per Lo Diari. Vuei, viatjam au país de la literatura joinessa dau costat de l'autor e poetessa Tresia Pambrun. Adiu, Tresia! Adiu, Amada! Per nòstis abonats, te pòs presentar un pauc? Bam, alavetz, que soi ua hemna de, quin disi, ua hemna de las Hautas Pirenèas, donc de la region occitana mès a d'oèst possible, que soi ua maisheta ara, qu'èi tribalhat en domani de l'ensenhament de l'occitan pendent longtemps e que soi retirada, qu'escrivi tostemps, qu'ei l'activitat de qui èi seguida un còp estancada era mia carrièra d'ensenhaira de lenga occitana, de conselhèra pedagogica, e aqueras causas qu'an avut ua influéncia sus justament era mia escritura. D'acòrdi, e ben justament en parlant d'escritura, s'agacham ta bibliografia, escrives per lis adultes e per lis enfants. Alòrs, coma t'es vengut aqueu vam de l'escritura per li pichòts? Que pensi, per onestetat, qu'èi a díser que qu'èi escrivut en començant tà aver materiau pedagogic. N'ei pas, òm que pòt pensar que materiau pedagogic e literatura de joenessa que n'ei pas forçadament tostemps amassa, que hè didactic, que hè sec, mès bam, aciu, en estat de la nosta produccion pedagogica en aqueste temps, e ben, qu'èi avut a besonh de materiau qui corresponèvan a las mias practicas pedagogicas. Après, qu'èi avut un rebomb d'editors e doncas qu'èi podut continuar. Mès per aquerò, lo vam de l'escritura, ben, que pensi qu'escrivi de longas, pas forçadament libes tà mainats, mès libes qu'an tèxtes navèras, causas bracas e sense intencion de publicacion, era escritura qu'èra ja aciu e tà après escríver tà mainats, e ben, com èi dit, un besonh d'aver aquera hont de literatura de joenessa qui èra ua causa qui m'interessava d'ua faiçon generau, qu'èri tanben ad aqueth temps ua mamà qui cercava causas tà las suas mainadas e donc tot aquerò, tot aqueth conjunt que m'a amiat a hicar-me jo madeisha en taulèr. Segon tu que costeges li dos menas de public, de qué fai la diferéncia entre la literatura joinessa e aquela di mai grands? Que pensi que açò qu'ei ua representacion de qui an lo monde de hèr categorias, la literatura de joenessa, la literatura, bon, que voi díser grans, d'adultes, que son causas diferentas, e que sèi que i a mèma ua mena de depreciacion, escríver tàs grans qu'ei quauquarren de seriós, tàs adultes, escríver tàs joens e tàs mainats, qu'ei ua bricolejada, qu'ei totalament faus, qu'ei ua causa qui non correspon pas a la realitat de çò qu'ei era leguida, qu'ei çò qu'ei legir, qu'ei çò qu'ei la literatura, se n'ei pas entrar en un aute monde, se n'ei pas aubrir d'autas pòrtas, se n'ei pas pensar o perpensar lo monde, e tot açò, que sigue un mainat de 3 ans, de 4 ans o un adult de 40 ans, o non sèi, qu'ei quauqu'un qu'ei la madeisha demarcha d'aubrir un univèrs e d'entrar en un univèrs per divèrsas arrasons, mès tà jo, non i a nada diferéncia entre la literatura de joenessa e la literatura d'adultes. Après, tecnicament, que podem efectivament pensar que tà mainats petits, òm non va pas escríver un libre de 400 paginas, segur. Mès bon, açò que son causas de tecnicas, que n'ei pas, mès sus eth principe, qu'ei parelh tà jo, tà jo. Siam d'acòrdi sus la diferéncia entre la forma e lo fons, e lo fons qu'es parier per tot lo monde. E ben, parlem de ton biais d'escriure, alòrs, as de rituaus o d'astúcias per engenhar tis òbras? Alavetz, que volerí plan, que m'arranjarí plan d'aver ua astuça, d'aver un desclenchaire, que m'arranjarí plan, pr'amor que n'ei pas atau qui fonciona que foncioni sus ua idèa e pas, que diserí pas un desclenchaire, non sèi se'm hèi enténer, mès n'ei pas un quauquarren qui'm lança precisament, qu'ei ua idèa qui pren eth temps, qui s'encamina e qui arriba o pas, qu'escrivi un tèxte, que s'estanca o pas, que pren ua forma e pus que cambia, e que i a ua mena de quista, que diserí, de quista, de cèrca, n'ei pas quauquarren d'automatic, n'ei pas quauquarren de ganhat d'avança, dilhèu que i a çò qui diserí, mès n'ei jamès ganhat d'avança. E que pensi que pòdi díser que n'ei pas aisit. E en dehòra de la forma e de l'espessor, que pensi mès dificile d'escríver tà mainats, tà joens, que non pas tà adultes. Atau. Donc, que demanda tribalh, d'arribar a causas precisas, a causas pensadas, a causas qui aien un arrebomb, tà que lo mainat se senteishque plan en libe aqueth. Alors, aquí es la professionala de la pedagogia que parla, enfin. Ne sèi pas, qu'ei l'idèa que tau libe que platz a ua persona, a un mainat, e qu'a envejas de tornar-i. Pr'amor que préner un libe un còp, legir, e pus, bon, dab papà e mamà, o dab eth mèstre, o dab eth gran frair, grana sòr, etcetèra, o un amic, ua amiga, qu'ei plan, mès auta causa qu'ei d'entrar en, qu'averí, que diserí quasi en intimitat dab un libe, dab ua istòria. E açò ne se hè pas atau aisidament d'ua petita causòta, ua petita istorieta viste hèta sus eth canton d'ua taula. Qu'ei en bien sentit, eh? Qu'ei en bien sentit. Pr'amor que se òm gaita las istòrias tà mainats, tà joens, òm que pòt véder ua causa simpla, un tèxte qui's desbana, un debut, un mitan, ua fin, e atau tot que s'arrenja, tot qu'ei reglat, mès que i a d'autas causas darrèr, que i a d'auts nivèus de pensadas qui son amiats, qui son portats per autor, e de cap as quaus los mainats an de poder arribar eventuaument. E aciu qu'ei çò qui disèvi adès, quand òm entre ua mena de filosofia, en cercar ua mena de filosofia en un tèxte, un univèrs de qui hè que après, en libe aqueth, que i a avut tau legidor ua sensacion d'estar comprés e ua enveja de tornar, sigue, de tornar legir e tornar se apropriar l'istòria, la hèita, perlongar, cambiar, etcetèra. Comprene ton regard sus aqueu caminament qu'es mai prefond que pareis, enfin. Ò, que pensi qu'ei d'açò qui dise que i a còp, qu'ei parelh d'escríver tà mainats coma tà adultes, e tanben que i a pregondor en libes tà mainats, que i a çò qui'm hè díser qu'ei parelh, escríver tà mainats o escríver tà adultes, qu'ei un madeish anar, ua madeisha quista d'autor, tà poder escàger e rejúnher era quista deu legidor. Alors, eriam sus lo costat escritura, caminament, sus la realizacion en cors, e ara podem parlar un pauc deu costat edicion. Coma te fonciones emé tes editors en tant qu'autor occitanofòn? Non sai exactament quin cau foncionar dab un editor, que n'èi avut quauques, enfin, tres o quate diferents. Non sai quin foncionan los autes, los autes autors. Jo qu'ei ua causa qui tròbi qu'ei ua sòrt, que prepari quauquarren, qu'escrivi un tèxte, la màger part deth temps que hèi las illustracions, puisque las hèi jo madeisha, qu'èi besonh d'aquerò, qu'ei ua causa qui non èi dit adès, qu'èi besonh de l'illustracion entà escríver un tèxte. L'illustracion l'illustracion que hè avançar lo tèxte. E pus, un còp de qui ei acabat, que voi véder un editor e que lo dise: "Atieu! Atau, qu'ei hèt! En voletz o pas?" Atau. Donc, bon, peu moment que m'an dit que tiò, maiament, donc, qu'ei sòrt. E n'èi pas avut a patir de limites, de censura, de díser, mès açò tiò, açò non, non, jamès non m'ei arribat, que s'ei tostemps hèt en un ambit d'ahida e de, ouais, d'ahida e de collaboracion. Dinc ara n'èi jamès avut nat chepic d'aqueths, e quitament sus la forma de lenga, non m'an pas demandat de hèr normalizacion, enfin, que sigue en contengut o ena forma, dinc ara, que s'ei passat atau. D'acòrdi. Ben, ara, demiei les libres qu'as realizats, diga-nos coma as assajat de transmetre la lenga nòstra e les valors que i estaques. Qu'èi subertot produsit tà mainats. Bon, que i a los dus darrèrs que son estats Los òmis petits o Los òmis pichons e La quista deus òmis petits, dit tanben La quista deus òmis pichons, que son dus albums tà mainats, dab ua hèita, dab ua istòria, e que i èran los dus abans-darrèr, e lo darrèr, qu'èra Badic Badòc, qui ei un ensemble de comptinas, qui ei ua auta forma d'escritura, exigenta tanben, ua escritura de ditas. E donc, aciu, que son dus univèrs completament diferents, e qu'èi calculat, en çò qui èi escrivut, que diserí que çò qui ei, qui pòrta mès, que'm sembla, qu'ei lo ligam. Lo ligam entre, bon, los eròis, çò qui's passa entre iths, que hèn ua quista, que cèrcan açò, aquerò, mès qu'ei l'idèa d'estar en relacion dab d'autes o de partir a la descobrida d'autes o de partatge dab d'autes, qui partatge qui's hè o qui no's hè pas per rasons de qui son justament tanben la fòrça de l'istòria. E pus après, tà per çò qui ei francament la transmission de la lenga, enfin, tot qu'ei transmission de la lenga tà jo, que causeishi d'aver ua lenga pro clara entaus mainats, mès que i a tanben Badic Badòc, donc lo darrèr, qu'ei un album de comptinas, de ditas, e aciu, francament, qu'i èm tecnicament ena transmission de la lenga, pr'amor que son ditas de creacion, tà justament sortir de çò qui coneishem coma ditas, qui existeishen dejà en noste cabau, ena nosta cultura occitana, mès aubrir de cap a la creacion. Tà jo, açò qu'ei tanben un aute punt fondamentau, mentau, aqueth mot de creacion, d'inventar, de crear, de hèr pravar, de hèr nàisher, de portar endavant la lenga, dab ua dinamica de qui ei assajada de hicar après, non sèi si soi arribada, mès, bon, Badic Badòc que i a d'entorn d'aquerò. Après tot, se de tota faiçon, cada libe, justament los prumèrs de qui escrivoi, coma Colorinas, coma Lo Secret, coma Hòu Dejà, que son de la traca de corriulas, dab ua lenga qui's repèta, qui tecnicament e's pòt pro viste apréner, e lo mainat qui non sap legir que pòt díser la comptina deu tèxte. D'un punt de vista tecnic qu'ei viste aprés, e d'un punt de vista afectiu qu'ei rassegurant, la causa que torna, que s'installa dedens, qu'ei plasent a tornar díser o a tornar enténer. Açò, tà per çò qui ei de la transmission. Après, libes d'adultes, que seré aqueth libe de poesia, qu'ei lo darrèr vadut, abans que i a avut un roman qui ei estat premiat en Catalonha, e puish que i a avut tanben Memòrias de pèira, qui ei un libe trilingüe, francés, espanhòu, occitan, dab tanben un jòc sus era lenga, qui èra d'entorn deras pèiras remarcablas, e aciu, donc, era cultura, era idèa de transmission dera cultura dab eras pèiras de qui avem dens lo paisatge noste, e aciu ara, ben, la darrèra causa sortida encòra cauta deth horn, qu'ei lo libe de poesias, de poèmas de veire. Alors, justament, per acabar, aqueste libre qu'es paregut en janvier de 2026, Poèmas de veire, nos pòs partejar tis intencions darrièr ton expression occitana poetica? Mes intencions. Perqué on escriu poesia? Qu'ei segur que tà escríver libes tà mainats qu'ei ua intencion clara, qu'ei tà iths, tà tot çò qui sabem de la literatura de joenessa. Escríver poesia qu'ei auta causa, qu'ei liurar eth mien univèrs interior, qu'ei liurar çò qui me vie coma esmavudas per ua causa o per ua auta, e liurar tanben era mia faiçon de véder lo monde. E n'ei pas evident. Qu'at èi descobrit açò, un còp sortit lo libe aqueth, bon, los poèmas que i èran estats escrivuts atau a briu deu temps per mès d'ua ocasion, e quand son estats amassats e que l'edicion de Reclams e m'an dit, e ben, que lo vam publicar, uai, que i èri contenta. Quand èi avut lo libe dens las mans, que'm soi dit, ah, aciu quauquarren que va víver, que va sortir, que va espelir, qui correspon ara mia intimitat, qui correspon ara mias esmavudas, eras mes personaus, e que'm soi trobada estonada d'aver gausat mandar atau ath Cèu Occitan las mias esmavudas, ò, las mias sensacions, e lo prumèr ser que i avó presentacion d'aqueth libe, qu'èri inquièta de véder monde aciu, amics, monde qui coneishèvi pas, mes de véder-los aciu a vier descobrir aquerò e demorar de que los ne parli, dab ahida, dab hami e dab questions tanben, e qu'at èi trobat, francament, mès dificile que tà parlar d'un libe de mainats dab mainats, justament. Mes, bah, que son estats bon public, que s'ei plan passat, mes tà díser que era intencion de publicar un libe de poesia, qu'ei dificile a descríver, qu'ei just era idèa de voler balhar còs a quauquarren de qui son tròç de papèrs passejats en un carnet pr'ací pr'aciu. Après, qu'ei tanben era volontat de portar era lenga occitana e de portar era idèa de creacion e d'ua escritura de 2025, 26 ara lutz. Aciu que i a ua intencion de comunicacion tanben dera lenga occitana. E ben, tot aquò es un escambi de tria, gramací, Tresia. E gramací per lo temps passat emé nautres a l'entorn de la literatura joinessa, mai particularament, e te disèm a benlèu. Adishatz a tu e aus auditors, grand mercés. Dinc a lèu. Adishatz.